Kakrabon Salgora mondolni luajijakma bai kaisa bodol swlaimani panda khlaijakha tangsalo. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 12 family ni 52 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsokwi naharkha pandao manjaknai narwairok. বন্দে মাতরম। বিজেপির উন্নয়নের ভাবধারা দিক দিগান্তে ছড়িয়ে দিন। বিজেপির উন্নয়নমুখী পরিকল্পনা গ্রাম পাহাড়ে ছড়িয়ে দিন। স্বাগতম। Hasteni dalbidal thaini hai kheno tangsalo Udaipurni Salgora amchaio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A salni pandao manjakha MLA Jitendra Majumdar, MLA Abhishek Debroy, Hangkor Achukphang Sobita Nag, Hangkor Sobhadipoti Debal Debroy tei Mondol Achukphang Biswajit Sarkarno khobwi tei kubuni adongrok. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 12 family ni 52 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwbairok. বন্দে মাতরম। বিজেপির উন্নয়নের ভাবধারা দিক দিগান্তে ছড়িয়ে দিন। বিজেপির উন্নয়নমুখী পরিকল্পনা গ্রাম পাহাড়ে ছড়িয়ে দিন। স্বাগতম। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.